إن الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aijja Junor 27 tarík, Idor dusra din. Añí Abu Ammar Jununi, Amir, Commander in Chief, Arakan Rohingya Salvation Army, fura Rohingya koumor muúntu házir óiyi de kessú beca beci zoruri hotá loiyóre. Sobse foila añí añár Rohingya koumoré Idor mubarakbad dir. Ar Allah subhanahu wa taala ttú yián dua gorí de, Allah subhanahu wa taala Idor zetorilla kúci asé iín añár koumoré Allah taala nosib gorók. Ar hás gorí añí Arkanor zominor bútoror ze Rohingya koum asé, iínolla beca beci dua gorír. Allah subhanahu wa taala ítarar dilor mazé zetorilla kúci de surur asé, iín dháli douk. Kiyólla buli hoilé ítara beca beci duniyar kúcittú mahrum. Toi añí sobse foila kessú añár koumor tarík loiyóre cúru goríyum. Kiyólla buli hoilé añár koum ibá hondila koum de, hon koum, hoóñtte lóti zomin yíanor mazé abad asé hoilé. Añár Rohingya koum Arkanor zominor mazé házar házar bosór foila lóti zomin yíanor mazé abad asé de índila uggúa koum. Añár Rohingya koum e zomin yíanor asli waris, añár Rohingya koum zomin yíanor asli bacinda. Añár Rohingya koumoré zomin yíanor asli bacinda ónor foreyó e Borma zalim gormente, militari gorment ibáye hoóñtte lóti zulum gorér hoilé yían onora fúno. 1942-or mazé añár koumoré endila gorí hára baiyé de, hondila gorí buli hoilé, iín añára añárar bafdadattú fúinni. Endila berahimir sáte hára baiyé de, zibár niki tarikor mazé honó mesal faa no za. Añár koum yá baade yó sobor goijjé, añár koum yá baade yó honíkka loiyóre hoijja fásad no goré. E Rohingya koumoré keéngorí haitté hoilé, iín zodi fúni, iín zodi fúna za, gar keñc thíyai zagói. Toi baade yó añár koume sobor gorát táikke, lekin honíkka loiyóre fásad goríbolla toiyar no. Kessú wokto zonor fore añár Rohingya koumor kessú nojuwane, añár kessú juwan báiyainde hátiyar tuille. Zendila hátiyar niki Borma decór mazé cót cót koume hátiyar tuillíl. Toi añár koume zettór mazé hátiyar tuille, militari gormente saiyé de ki keéngoríyoré toratori e Rohingya koumottú hátiyar loi félaiyum, félai diya baiyum. Toi Rohingya koumoré bout dhoilla torika loiyóre e Borma gormente yían saiyé de itaráre keéngoríyoré añára hátiyar dhála baiyum de. Ahér 1960-or dháke aiccé, ónor fore añár Rohingya koumoré nojuwan ókkoloré razi goríyoré 1961-or mazé, 4 Julai 1961-or mazé duwa kornol Arkanor mazé aiccé. Mondur mazé, Meyu frontier mazé, zibá niki doijjar lainor said asé, ibár mazé uggúa boro miting goijjé. Gorónor fore zibá niki zimmadar aiccé íba Mistar Oji, híbaye nizor hétab cúru goijjé, goríyoré hoódde, tuáñra uggúa duniyar mazé bicí uggúa azim koum. Tuáñra fásad koum no, fásadi koum no, tuáñra uggúa aman pasand koum. Zibár misal niki tuáñra aijja di félaiyó, tuáñra aijja nizoré nize yían zahér gorí diyó de, tuáñra uggúa duniyar mazé uggúa bicí boro, boro koum, bicí uggúa bicí sobor wala koum, bicí uggúa aman pasand koum. Tuáñra nizoré nize aijja selendar gorí diyóre yíanor muzáhara goijjó. Yá baade hoódde, aijja zettór mazé tuáñra nizor hátiyaroré añáráre gosái diyó, Tuáñra yíano dekíba de, añára tuáñrare hoto dhoilla muraat goríyum, hoto dhoilla tuáñrare añára modot ókkol goríyum. Yían hoónor fore hoódde, tuáñrare añára zomin diyum, zominor fúañti fúañti tuáñrare eçe zeto dhoilla niki kackari goré, zeto dhoilla niki hál saá, zeto dhoilla niki dán kuçár mazé zeto dhoilla ham ókkol gorá foré, zeto dhoilla uán yían laga za, iín bekkúnoré añára tuáñrare cíkaiyum. Yá baade yó oinno dhoilla zeto dhoilla niki mali modot ókkol asé, iíno añára tuáñrare gorí zaiyum. Yár fore hoódde, hóde óit fare de añára tuáñrare becá beci zulúm goijjé de asé óibo. Añára tuáñrar gór bari zolai diyé de óibo. Toi yíanor mazé yó añára tuáñrattú maf sair. Kiyólla buli hoilé, militari sistemor mazé hodún endilla giya táa de, ziínor mazé niki endilla golot ókkol ói zagói, toi golti óiye de óile yó añára tuáñrattú maf sair, tuáñra ocánti no óiyo iín loiyóre. Yá baade ahérittú ar motto hoódde, hóde yíano tuáñra fúnilo, tuáñra uggúa endilla boro koum de, boro uggúa akaliyat musolman koum de, zibáre niki añára añárar decór asli bacinda mani. Iín hondilla buli hoilé, zeén niki añárar decór mazé, añárar Borma decór mazé oinno oinno koum ó tuáñrar dóilla asé. Iín hondilla buli hoilé, Kaccen asé, Cán asé, Kren asé, endilla hóde Lawa koum asé. E koum iín ó kessú ítara Thailand tákile ar kessú Bormar mazé asé, ar kessú Cainar mazé tákile ar kessú Bormar mazé asé. Híntalla tuáñra Ruáingga koum ó kessú Machriki Pakistanot asó de óile ar kessú tuáñra Arkanor mazé asó. Toi yían tuáñra buzí loiyó, ziín ze decór mazé táke, iín e decór asli bacinda táke. Aijja tuáñra Ruáingga koum ziín niki añárar Arkanor zominor mazé asó, tuáñra e zominor asli bacinda, asli mirasdar. E hotár guarantee yó e Karnal Aungyi ye diyé. Yár fore Karnal Sumet e hétab goijjé, íbaye nizor hotár mazé hoódde, hóde tuáñra loiyóre añára loi honó forók nái. Añára zendilla eriyar nationality wala, tuáñra yó endilla nationality wala. Tuáñra añára loiyóre bila imtiyaz, honó forók sára añárar cehriyet dóilla. Aijja añára tuáñralla kessú tuhfa tahaif óite oinno oinno modot ókkol ziín asé, iín añára Mistar Yagaure di zaiyum boi, íbaye tuáñrare toksim goríbo. Yían hoiyóre ítara duní zon giyói. Zonor fore, aññí añár koumore yían zanaitó sair, zonor fore ítara ki goilló? Ibá añárálla uggúa din, bicí hala din accíl, bicí añdéjja din, añárálla bicí boro golot óiye de endilla uggúa din, kiyólla buli hoilé añára mukammal torore selendar óiye de yían añárar bout boro golot accíl. Toi yá baade tók de añáráre kessú mali modot goríbo, 1901or háit zaiyóre 2or háitor mazé, 2or háitor mazé sobse foila eçé ítara uggúa karnaloré di feçáiye. Karnal Ne Win aiyóre 1902or háitor mazé, Jeneral Ne Win aiyóre 1902or háitor mazé endilla gorí zulum goijjé de, endilla gorí zulum goijjé de, ze zulumor niki honó ekkán misal fa no za. Tamam zulum goríyore añárar koumottú sobse foila endilla goijjé de, zetodilla mal ókkol accíl, mal ín bekkún hári loiyé, endilla oinno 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 zetodilla zulum ókkol accíl, ín bekkún añára loiyóre goijjé. Aijjó 2or háit giyé de hoddin no, 1977or mazé Nagami operation hoiyóre Aikkabottú lóti cúru óiye, Aikkabottú lóti cúru óiyore inti Mundi, Busidong, Rasidongor mazé ze operation goijjé, e operationor mazé onora hoi faro, zetodilla zulum asé, ín bekkún gorí loiyé. Ahér añár koum zulum bordac gorí no fariyóre, 2.5 lakottú 3 lak Bangladecor mazé fana loibálla hijrot gorí, hijrotolla mojbur ói giyé goi. Yar fore 1982r mazé e Ne Win ye fitino nizor uggúa coksi zati korardad uggúa fas goijjé. Fas goríyore zibár mazé niki añár koumore endilla mojbur gorí felaiyé de, hóde Ruáingga koum hóde íbattú ín tamam cizor, ín tamam ciz hóde ítarattú no ónor zoriya, no tónor zoriya, ítarar citizen ziyán asé yían ítarattú loi fela zaibo, yíanottú mahrum gora zaibo, ítara eriyar asili bacinda no. Añárar bodnosibi, 1982r mazé boro bodnosibi añárattú añárar hókore ítara loi felaiyé. Yar baade fítino arekbar ki goijjé hoilé, iín ódode silsila jari asé. Uggúa lamba thaim zade eçé ítara honó zulúm eri node, maze maze ódode cóñço dhoóñr operecon ókkol, zulúm ókkol gorát táke. 1991 maze ammotto behód zulúmor uggúa hód gorí diyé, íba hondilla buli hoilé, zulúm bordac gorí nofariyóre fítino 2.5 lak Ruáingga koum hijrot gorí félla mojbur ói giyói. Kessú manúic Bangladec ar kessú Arob decór maze, Pakistan, oinno oinno decór maze hijrot gorí félaiyé. Akhirkar e silsila jari asé, íba ítara eri node, e zulúmor zibá niki torika asé, íbare eri node, zulúm íba jari asé ítar torfottí. 2012 maze zibá niki zulúm óiye, íba hoói faro, añárar koume honó kessú goijjé de no, ekkán mamuli bána loiyóre, zibá niki ítara zulúm cúru goijjé, añárar musolman tobligi 10 zonoré cóhid goríyoré, yían tiloti cúru goijjé, ekkán mamuli ekkán bána diyoré. E zulúm íba fura Bormar maze féli giyói, hás gorí eçé Arkanor maze zaga zaga añárar koumoré zulúm ókkol goijjé. Endilla zulúm goijjé de, beca beci manúic ókkol mojbur ói giyói hijrot goríbolla. Beca beci manúic, házar házar manúic añárar kotol óiye. Yíano misal onora hoi faro, hondilla goríyoré jumar nuwás fori nili aiyé de eçé barac goijjé. Mongdu townor maze jumar nuwás fori aiyé de eçé manúic neille de eçé hondilla barac goríyoré hoduggún manúic cóhid goijjé, yíano onora zano. Yar fore hoduggún manúic Aikkabor maze, kemor maze, lak lak manúic eçé mojbur gorí félaiyé nizor gór bari eri diyoré eçé táibolla. Híndilla Cokpuror maze 3-4 házar góroré endilla gorí zolai diyé de, ze zagar maze niki honó ekkán gór no accíl fán endilla gorí félaiyé. Mor báiyain, yían onora zani loiyó, ítara zulúmor honó ekkán giya añárálla baki no raké, híndilla zulúm ókkol ítara añára loiyóre goijjé. E 2012 maze ze zulúm ín goijjé, tamam duniyaiye dekké, tamam duniyaiye yíanor maze sokor faní félaiyé. Akhirkar Human Rights, International Human Rights e yían zulúm dekíyoré musolsol barbar tarikor zin zulúm ókkol barbar ítara zulúm ín dekíyoré akhir ítara zibá niki report lamaiyé, hóde duniyar maze hóde sobse hóde mozlum koum zibá asé íba hóde Ruáingga koum. Kiyólla buli hoilé duniyar tarikor maze barbar sakkir maze fisá hade, fisá hade, fisá hade, híndilla koum hóde nái. Nizor hálotor bodoli féla, nizor zibá niki zulúmor hálot asé, íba change gorí féla. Lekin íbare bodoli no fare de, íba hóde Ruáingga koum, zibá niki hámica mar hát asé, hámica zulúmor cíkar asé, íba hóde Ruáingga koum. Yían mojbur óiyoré International Human Rights e yían report lamaiyé. Toi aijja mui fura Ruáingga koumore yían zanaito somor, buzaito somor, fusár loito somor. Añárar ki kusuri accíl de? Añárar zomin yíanor asili bacinda táiyoré yó, añára asili bacinda hónor fore yó, añára ore íba zulúm kiyólla goijjé, mor báiyain? Kiccú no, sirif ar sirif añára Muslim hoiyóre añárar Islam ducmoni taráttu accíl de, yían niyalaibálla tará añára loiyóre zulúm ín goijjé de. Ar honó kiccú no, kiyólla buli hoilé aijja tok 1942 loti aijja tok añára honódin tará loiyóre no baijjí, na honó koum loiyóre saiti baijjí, hámica e zalim military koume, zalim military terrorist government íbaye añára loiyóre oinno koum loiyóre bazaiyé, oinno koum loiyóre larái gorabaiye, híte gorabaiye de, añárar torfottí. Inor fúañti fúañti añí añár Ruáingga koumore yían zanai dito sair, ke sirif añár koumore e zalim military government e zulúm goijjé de, náki ítara endilla hodún system banai diyé, aró kiccú meherban ókkolore añár koumorore zulúm goríballa tíyai gorá di giyói. Ín hondilla buli hoilé, ek nomboror zalim óilde Borma government, military government. Dui nomboror maze ítara endilla hodún gáñthir nam loiyóre fiñzara hodún di giyói de, zendilla niki fiñzarar maze faik ókkolore bon gorí aille dórfora, honókkan azadi no táke, hái loi no fare, azadir sáte lori no fare, honókkan business gorí no fare, endilla goríyore gáñthi hodún diyóre, sobse foila uggúa depart Nasaka hoiyóre di giyé. E Nasakaye ki goijjé añár fura koume zane, hoi faro. E Nasakaye gór gór endilla hodún sarang goijjé de, endilla hodún listi banaiyé de, uggúa uggúa Eggúa eggúa faik óiti, eggúa eggúa kurá adde sóol óiti, guru óiti, iín tarár listhír mazé tákito. Eggúa eggúa gasór mazé houwá naijjol dóijje, iín tarár listhír mazé tákito. Eggúa homilé mottor, iínor mazé mottor jurmana dhálo, eggúa kurá mori gilé de, mori gilé mottor jurmana dhálo, honíkkaye zodi sur gorí felailé, híndilla yó jurmana dhálo. Eggúa zodi, eggúa sóolottí só óiye de óile, ibá nu tulos kiyá, ibá toré bec kiyá óiye, yá yó jurmana dhálo. Índilla eggúa zulumor hód gorí diyé e Nasakaye. Ítara zoónor sáñte sáñte ódode gáñthir mazé Lunting buli hoiyóre ar hodún ódode dipáth ar uggúa digiyói, zibá fulicor dipáth. Ítara yó zulumor hód gorí félaiyé, ziín niki aijja tók ítara baki asé gáñthir mazé. Ibá óilde dui nomboror zalem. Tin nomboror meherban zalem, zibá niki añárar Ruáingga koumor bútotti ítara tíya goráiye, e meherban zalem honnúa buli hoilé iín ukáta baiyain ókkol. Ítara hondilla gorí zulum goijjé hoilé cáista zulum, beca beci cúndor gorí zulum ítara goijjé. Hondilla gorí buli hoilé honó ekkán bána diyóre, ilzamor mazé lagai diyóre, hoóde tui zodi e foicá ibá 2 lak tiañ zodi nododde óile, toré folanaye nizaibói, gáñthir mazé hóbor giyé, gáñthir mazé hóbor zoónor mazé toré mataiyé, ehón tui zodi añáre 2 lak nododde óile, añáttu mojburon toré eçé tula foribó. Eén hoiyóre node bar ki goitté? Maf nogoré, e kafer ítararé aníyoré, e zalem, zalem ukáta báiye, ítarar honóggua fulic aníyoré, ítararé çolai gorá báiye, çolai goráiyoré 2 lak niyalaiyóre, 1 lak te háiye, ar 1 lak fulicoré hábaiye. Ibá óilde tin nomboror meherban musolman. Sair nomboror óilde Singom báiyain, ukátar nise zibá asé. E ukátar nise ze asé, íte ki hoódde aiyóre, hoóde tor hoóde, ekkán hoóde tor zibá niki dhákor gor asé, íte ekkán hoóde tor ilzam lagaiyé, ukátaye moré mataiyé, mataiyóre hoiyé dé hoóde folanar goror mazé uite hoóde, eén goijjé, ítare ekká dóri anis. Toi ehón tui ki hoós? Tui zodi moré zodi 50,000 dodde óile, mui hoóim de tui nógoros. Tui yíanor mazé nái, tui yíanor mazé bála manúic tui nái, tui moré 50,000 di féla, noóile mottí toré ukátaré gosái diya foribó, ukátaré gosái dile mottí íte toré nizaiyóre gáñthir mazé dibói. Eén hoiyóre e mozlum koumi báiye ódode taré yó nái, nái hoói, eén hoói, eén hoói zedún di fare, iín taré diyé. Ibá óilde sair nomboror meherban. Fañs nomboror meherban óilde beca beci ore foóñicca Tabbe bái. E Tabbe báiye ki goijjé? E Tabbe báiye na ukátaré mane, na Singom báiyore mane. Ibá óilde dhairek boro loiyóre, boro bumú ókkol asé de, abba, ziín niki tarár abba asé, tará loiyóre dhairek konthek ítar. Íte hári báitti, íte sirif maincóre tong gorá noó, bolke íte ukáta báiye de Singom báiyore yó tulaba. Íte kiyólla dhairek de ótolla. Toi íte yó zeturulla zulum ókkol goijjé, iín luikká noó, iín onorá cúndor gorí hoi faro. Ibá óilde fañs nomboror meherban. Só nomboror meherban óilde, mor báiyain, iín hondin hoilé beca beci cúndor edde, cáista edde, koumor bútore namdar, hándanor kobilar dhoóñr ókkol. Ítara hondilla gorí zulum goijjé hoilé, eggúa gorib gonda zodi kessú dán kuçar mazé dán lagaiyóre zodi kessú torokki gorédde deikké de óile, tattí sokor mazé hál golé, tattí sokor mazé hál golé, te musolman ibá, gorib ibá, ítar dhákotti zailé rasta yíanottí nuáñre hekarot goríyoré. Ei íte ki goijjé, tar loiyóre zodi, tar dán kuçar zomin zodi, e gorib gondar, gorib ze asé, hítar loi bazai asé de óile, yíanoré keéngorí hári loiyó buli hoilé, noóile ukátaré, noóile Tabbe báiyoré istemal goríyoré, hoódde yían, hoódde moré keéngorí loi dibi? Hoódde tui moré ki dibi? Hoódde ziyán diya foré yían toré dim, yían mor buli hoiyóre mor giyan mazé tuli de. Te eén hoiyóre, dán goríyoré, honó zon aiyóre hoódde, yían hoódde saramor mazé hoódde gáñthir mazé hoódde tor giya giyé, hoódde yían de hoódde tor noó zomin, yían de folana hoódde boro zibá niki giya asé, farar dhoóñr, híyan de ítar bóle saramor mazé tar nam fa giyé, toi taré di féla forer. Tui zodi yían hoós, mui kessú toré thiañ loi dilé dim, tottú yían di féla foribó ítare. E gorib manúic íte, ibá gorib ki? Zibá niki aijja maar feçottí óiye lóti añárar maa bafe añáráre 1942 or mazé ze zulum óiye, ibár dhoore aijja tók añáráre Mogaiyér hoiyóre gunniya de, híndala koum, híndala hóuf loiyóre añára dhoóñr óiye de óile, añáre zodi zaiyóre zodi gosái dibo hoódde óile, óre, to añár báiyain híndala híndala gosái diyé de eçé, házar házar cót cót manúic ókkol ziyólor mazé foñsi zargói de, burá ói zargói de, to moré yó eçé dháli dibo de noó ni? En hoiyóre, thík asé, tui zeén hoós, tui molla meérbani ziyán gorós, tor cúkuriya. En hoiyóre honór dhoilla goríyore, e Ukata báiye, honór dhoilla ítare 10 lak di, e Ukata báiye, uitarttú 10 lak háiyore, ó yían 60, 70, 80 laikka zomin, uite zibá niki boro farar zibá niki mujrim asé, ite hái boi táikke. Íba óilde añár koumor só nombor meherban añár Ruáingga koum. Te e hálotot óile aijja aññí añár fura Ruáingga koumottú sowal gorír de, ó báiyain, yíanor juab do tuáñra. Añár e duk faiya Ruáingga koum ibá zaibo hoçé? Añár Ruáingga koum ibá haré insáf dibo? Añár Ruáingga koum ibá haré yó mazé aiyóre bík magibo insáfor? Añár koumolla bóliyoré hone tíaibo insáf loi dibálla? Añár Ruáingga koum ibáre hone loi dibo ítarar hókore? Toi aññí yíano zanaitó sair, din ínor mazé kiccú kiccú añárar báiyainde mehénnot goijjé, kiccú lidar ókkole intarnecenal sótar mazé boóut dhoilla kucíc ókkol goijjé, boóut dhoilla yíanor kucíc goijjé de. Sobse foóila e Ruáingga koumoré intarnecenal sóta óiti fura duniyar mazé Ruáingga koum hoiyóre deháiballa. Lekin yían becá becí afsúsor sáte hoó zadde, aijja tók yían ítara hoó bái nofaré. Yá baade kiccú báiyain, añárar báiyain, ziín niki moidani mehénnot goijjé, geraundor mehénnot goijjé, toi iín hondilla gorí mehénnot goijjé buli hoilé aññí yían zanaitó sair. Iín hondilla gorí buli hoilé, uggúa jomaat asé, kiccú báiyain, ziín niki añárar Arkanor dhákotti ítara mehénnot goijjé, becá becí mehénnot goijjé, Allah taala ítarar mehénnotoré kobul gorók. Ítara añár nojuwan báiyain, añár nojuwan fuain ókkol házar házar inti niyé, nizaiyóre training ókkol goráiye, lekin boro afsúsor hotá, iín añár fuain abbar decót goli nofaré, decótti hári giyói, bagi boni giyói, ítara dórbodor ói giyói. Toi e báiyainde 1994 hoó, aijjattú aró 24 bosór, 25 bosór age eggúa bicí mubarok hámla goijjé. Aññí Abu Ammare din íbaré añár koumor eggúa bicí azim din buli hoóir. Lekin añár báiyain íine becá becí afsúsor sáte aññí yían hoitó saidde, tarár eggúa bicí zindigir eggúa hára din, zindigir eggúa becá becí golti goijjé de hínnale din buli hoó ítara. Ítara hoitó saá de, hóde añárattí hóde zibá niki añára mar háiyi, yían hóde otollá buli háiyi dé, aijja zodi añárattí hóde tub kamanor de théng gaçi táito hóde añára aijja mair no háitam. Añára ziín niki házar házar añárattí saman asé, iín Borma gobormentor mukabela goríballa kafi no. Yían hoiyóre ítara eggúa bicí golot hotá aijja tará yían galottí niyala. Aññí Abu Ammar hoóidde, íba ítarallá mubarok din accíl. Añár fura koumollá mubarok din accíl íba. Ítarattí bólke ki gorón accíl, yíanttí alok óiyoré, ar moto zura hoón accíl, zura háiyoré ódode maron accíl ítare, ek zalimoré ódode maron accíl, ítar loiyóre mukabela gorón accíl, ítarattí ódode zura háiyoré, ettefakor sáte keéngorí óre ar moto ítare arbar mariyum de, yíanor fikiror mazé toón accíl. Lekin ítara hóde añárattí yían boro golot óiye, añára théng edde tub gaçir intizar gorí. Eggúa báiyain kiccú inda lagiyói. Ar kiccú báiyain oinno oinno decór mazé boóut dhoilla gorí toiyari goijjé. Aij 1986 lóti dóro aijja 30, 32 bosór lótiyoré boóut dhoilla toiyari goijjé. E báiyainde añár fura Ruáingga koumoré e hotár uore acá diyé dé, hóde añára hóde saiyó, eddin no eddin aiccúm incáalla, aiyóre hóde házar házar manúic loiyóre aiccúm, aiyóre ekkuare mariyóre hóde añára hóde añárar hókore loiyúm. Aññí aijja añár koumoré hoitó sair, ó báiyain, yían ki akole dóre de hotá? Hás gorí aññí hé báiyaindóre yó sual gorír, ze báiyainde niki añáráre iín hoóil, iínor acá dil, iínore hoóiyoré añáráre buz dito, hítarattí aññí sual gorír, keéngorí óre yían ói fare de hotá? Ze zominor mazé niki, ze Arkanor mazé niki goliyoré eggúa baár zagattí eggúa forindaye fór mari no fare, ze zominor mazé niki Arkanor zominor mazé aulad, baf, ze baf niki e zominor asíli bacinda, ze zominor asíli fua, íba zodi honókkan dóro biyaram foriyóre baáre elaj goittó giyé de óile, elaj gorí gom goríyo, gom ói baade ar mottó zodi aitó saá de óile eçé ar mottó goli no fare. Zodi cúddor baf zodi mori zargói de óile, bafor mora muk saibálla ar mottó goli no fare, ekkuare baáre tái zagói fore. Zodi híndala zodi e Arkani Ruáingga koum zodi eriyar asíli bacinda ói baade híndala abbar gori no fare de óile, aññí añár koumottú sual gorídde. Noya cókolla, oinno koum, oinno cókolor koum, eçé Ruáingga koum baade oinno cókolor koum góliyoré keéngorí añáráre azadi loi dito dé, keéngorí añáráre mariyoré añárár hók loi dito dé. Ibá hotá óilde héyali, ibá hoóde hotá héyali. Aijja tará báiyain, aijja tará báiyain de hoóde, hoóde Abu Ammare hoóde, endilla Abu Ammaror báiyain de ze 9 Októboror mazé hámla goijjé hoóde, itarár boro golot. Ó báiyain, e hotá nohoiyó, endilla hotá, ibá golot hotá tuáñrár. Kiyólla buli hoilé, tuáñrár golot baf, tuáñrár golot polisi, golot planingor zoriya tuáñra aijja tók eçé goli nofaró. Aññí yián hoitó sair, tuáñra zibá niki théng edde tubgaçir intizar gorór, zibá niki 30 bosóror mazé zurai nofaró, aró 30 bosóror mazé zuraiba de ibár ki garanti asé? Endilla ze báiyain de niki tuáñra oinno báiyain ziín niki bizi asé, hé báiyaindóre azur goríyoré 30, 32 bosóror mazé eçé golai nofaró, aró 32 bosóror mazé golai faribá de ibár ki garanti asé? Yárfore yó onorátti añáttu córom aiyé, onorá hon giya loiyóre hoóde 9 Októboror hámla hoóde bout boro golot hámla. Aññí añár koumoré hoitó sair, 9 Októboror hámla bicí borkoitta, sobse foila doroza kúille de Arkanor zominor mazé Ruáingga koumor nosib kúille de, endilla uggúa mubarak hámla. 9 Októboror hámla baade tamam tuáñrár zibá polisi planning edde tuáñrár zibá niki militari planning, oinno oinno planning asé, iín bekkún fécel ói giyói, iín bekkún nakam ói giyói goi, iín ar tuáñrátti hoibálla eçé honó hók nái. Bólke tuáñrátti ki hoón accíl de? Ó báiyain, tuáñra héçe goilló, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala tuáñrar átot mazé diyé de, yián Allar beca beci cúkuriya. Añára ziyán saiyí yián, añárar moksód accíl de, añárar moksód ó tuáñrar yián, tuáñrar moksód ó añárar yián. Héndilla óiye de óile, aijja tuáñra zettór mazé alhamdulillah, ettór ekkán, koumor ekkán, dinor, mazhabor edde zominor hókolla buli loçíyoré tuáñra doroza kúli faijjó, añára tuáñrar fúañti así, tuáñrare ki gorí diya foredde, tuáñrare ki modot gorá foredde, tuáñrare hondilla goríyoré añáratti planning diya foredde, hén hoón accíl de añár báiyain ínottí. Kiyólla? Hé báiyain ín añárar báiyain, ítarar planning añárar planning, héndilla hoón accíl, ítarallá añárar honó forok nái. Kiyólla? Ítara yó Ruáingga, añára yó Ruáingga, añárar ziyán niki moksód asé, tarár yián moksód asé de óile, tarátti añárar loi bilkúl honó ektelaf notóon sa. Aijja bicí, beca bicí taajjubi hotá. Abu Ammaroré kotol goríballa kessú báiyain de manúic edde guruf ókkol di félar. Bicí bicí córmor hotá. Ó báiyain, añára Allah subhanahu wa taala zodi Abu Ammaroré zodi kotol goríballa de, mariballa de, hálak goríballa de Allar erada nái de óile, wallahil azim, fura duniyar zodi Ruáingga koum miliyóre, oinno oinno koum miliyóre zodi Abu Ammaroré furaito só de óile nofaribá. Aññí bicí taajjubi gorír, keéngoríyoré onorá índila guruf ókkol eçé bútore di felór. Tuáñra hoói faro, aññí lekin nam nodóriyoum, nam nodórir. Onorá guruf ókkol diyó, iín dini guruf añárar átor mazé asé, dóra háiye, mukammol touroré ekrar goijjé, beci hár ekkán sóbut loiyóre añára eçé asé. Toi onorár aññí beca bicí córminda, e hotá yíanor mazé añár Ruáingga. Ótolla bóli, aññí añár hé báiyaindóre hoitó saidde, ó báiyain, tuáñra bólke yían báfo, Abu Ammar, Arsár báiyaindóre keéngoríyoré takwiyat diyum de, kiyólla añárar moksód ekkán, añára kufur iín kafer zalim ókkolóre furaiyóre zomin yíanor mazé añár Ruáingga koumoré amonot de, amonot de, ítarar istikrariyot de, ítararé kúci dibar añárar moksód. Zodi yían moksód ekkán óiye de óile, Abu Ammare gorók, ó báiye gorók, e báiye gorók, yían bekkúnor moksód ekkán. Al Yakin hoóde íba honó ekzonor jomaat noó, Abu Ammaror jomaat e háliga noó, na to Abu Ammaror fúañti ziín niki manúic asé ítarar jomaat, bólke Abu Ammaror fúañti ziín niki fura 10 lak bútore asé, 30 lakor dháke dháke bútore asé, iín tamam maincór, tamam Ruáingga koumor jomaat íba. Kiyólla bóli hoilé Abu Ammaror ze hádof, fura koumor hádof yían. Tótolla bóli mor báiyain, tuáñrar hádof yían tónsa, tuáñrattí yíanor mazé tíyaiyóre, taawun goríyoré, yían hamoré age solai nizonsa. Yá baade, kessú báiyain de ene hoó, Abu Ammaror jomaate hoóde añáráre hoóde ham goittó noder. Honódin ói nofaré, honódin ói nofaré, yían misá hotá. Abu Ammaror jomaator háliga zomin noó yían, Abu Ammaror zomin noó yían Arkan, bólke fura Ruáingga koumor hók asé yá zomin yíanor mazé, hár eggúa Ruáingga koum yíanor mazé nizor hókolla aibar, aiyóre larái goríballa hók asé. Híndila onorattí yó hók asé, lekin ekkán sistemor mutabek táa foribó, ekkán sistem táa foribó. Eén no de ki zettunor mazé zeén mone hoó eéngorí góliyóre ekkán sistem soledde, yíanoré tosnos gorí diyóre, dorbodor gorí diyóre, hóraf gorí don yían no, bolke taawunor sáte keéngorí yían ói faribó, híndala goríyoré góli faribá de. Yá baade aññí kessú oinno hotá yó ainto sair. Híin ki buli hoilé, 9 Oktoboror mazé Allah subhanahu wa taala raitta tanacub maribálla Allaye toufik diyé. Maijjé, fura koume deikké, tará ekrar goijjé, alhamdulillah, añárattú sobut asé, deháiyum eddin eddin, iín taró de onora, ziín niki onora héçe, ziín hotá hoó, itarattú honó sobut nái, kessú maincé córom aiyé, hoó de tanacub, hoó de ettór dhoóñr, hoó de yíanoré keéngorí maribó de. Córom no aiyé, ahér onorattú hoó de, onorattú hoité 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 ektelaf, baraye ektelaf, tankid baraye tankid. Kiyólla tankid gorór yíanor de hoi no faro. Híndala no báiyain. Híin añárattú bikkúl sobut asé, ekkán ekkán vidiyo añárar fúañti asé, alhamdulillah. Thaim ailé bekkún niyalaiyum, onora soké dekíba. Yá baade 9 Oktobar binna Allah subhanahu wa taala Wabekor mazé, Wabekor zibá mukabala asé, ibá goráiye. Ibár mazé Allah subhanahu wa taala ódore tará militari murdar goijjé, alhamdulillah. Yá baade 11 tarikká 11 or mazé ar motto Noicafuror mazé zibá mukabala óiye, fura Ruáingga koume dui tin fara wala edikké 35 jamaat, 35 zoinna militari jamaat zibá niki gaçi loi accíl, sirif only ekzon basi giyé de, 37 zeto zon accíl, bekkún murdar óiye, murdar óiyore jahannam rosid óiye. Yá baade ek mac fore Novemboror 12 tarikká Gozubilor zibá niki mukabala óiye, fui fojoror toldi cúru óiye, ibá mukabala asorottú banaccé, helikoptar accé. Hé mukabalar mazé fura tinnán sairgán farailla edikké, zodi añára hoi de óile iín ódode kizib óibo. Kiyólla? Abu Ammaror jamaatore añáttu gom no lage tolla, Abu Ammare hók hotá hoilé yían añáttu misá dóilla laibo. Abu Ammaror jamaate zodi hók hoilé añárattú yían misá laibo. Kiyólla añárattú jamaat ibáre gom no lage. Añáttu zodi nahók jamaat asé de híba, híba óileyo zodi híba no goré de óile, hók jamaate goilleyo añáttu gom no lage. Kiyólla ibá añár jamaat no de. Astagfirullah al azim. Mor báiyain, endilla no. Añárar moksod ekkán, onora añárar báiyain, Ruáingga koum, ziín niki mozlum koum eçé asé, iín onorar báiyain. Itarar moksod ziyán asé, yían onorar moksod. Moksod onorattú ziyán asé, yían itarar moksod, endilla ówa foribó. Toi, endilla cót cót, alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala sairgó mukabalar mazé cót cót militari edde Luntingore jahannam rosid goráiye, alhamdulillah, ARSAr báiyain de, yían fura Ruáingga koume hoi fare. Toi yá baade onora hoó de 9 Oktoboror wajá loiyóre hoó de beca beci manúic mar háiye, beca beci zulum óiye. Aññí añár koumore sual goittó sair, ekkán sual, añáre juab do. Aijja loti 1942 loti ze zulum ókkol óil, yíanor mazé beca beci tarikor mazé zedukkún zulum óil, iínor mazé ki ARSAr báiyain accíl de, náki oinno oinno tonzimor báiyain accíl de? Hoó sai? Na to, honikka no accíl to. Yá ki zulumore bon goijjíl de niki? Yá ki lak lak manúic no more, házar házar manúic no more, moijjé to. Toi iín hámuc accíl de duniyar midiya. Duniyar midiya am no accíl de, social midiya am no accíl, am midiya no accíl, international midiya no accíl. Maincótte touch mobile no accíl. Boro bodnosibi, zibá niki post boxor hót zaibar zibá niki system accíl, ibár do beca beci komzur accíl. Ziyánor zoriya niki ekkán hót likíyore di feçái de óile 5-6 mac baade zaiyore yían zulumor hóbor zaito, zulumor hóbor zaite zaite 5-6 macor mazé iín bekkún nizam óiyore hámuc ói zaito, ar yían duniyar mazé honókkán, honó ekzone no zanito e zulum yían. Híndilla accíl de. Aijja sirif 9 Oktoboror mazé, 12 Novemboror mazé ziín óiye, iín sirif midiyar fonkari, midiyaye cóor caraba goríyore uzor diyé bar, onora yíanoré ettor gorí loódde, yían ó bái nahók hotá, onorar nahók hotá, endilla hotá onorattú galottú no neelon sa. Ótolla buli hoóidde, aijja 1942 loti 2012 fán, e Ruáinggare hondilla hondilla hotá no hoó de asé. Honikkaye Ruáinggare Ruáingga hoó bái faijjé né? Honódin e Borma gormente nizor hóbor namatti, nizor honó honó giyan mazé Ruáingga koumore toslim goijjé né? E 9 Oktobar baade Allar fozol loiyóre e marar zoriya, e mukabela gorór zoriya tarár galottí Ruáingga en hoiyóre tarár galottí neille. Alhamdulillah, Allah taalar yián boro fozol e ARSAr báiyaindor kurbanir zoriya. Toi aññí, aijja aññí fura koumore hoitó saidde, ó báiyain, ektelafore eri di félo, ekkán platform ma aizogói. Ektelaf añárálla faida nái. Onora kessú báiyainde hoóde, hoóde ar, zibá niki ARSA asé, ibá hoóde, honó hoóde, tabbé fénla hoóde, hoóde Borma gobormentor giya fénla, hoóde kiyólla buli hoilé, hoóde ítara hoóde 8 mac lóti hoóde Arkanor zominor mazé keéngorí tái farer. Allahu Akbar, Allahul musta'an. E Arkanor zominor mazé keéngorí tái farer hoilé ibá uggúa bout boro hotá, bout boro sowal. Arkanor zominor mazé hoóde zodi ítara tabbé noóito hoóde, goborment loi hoóde ek noóito hoóde, tarare hoóde 1 minitor mazé hoóde fúrai félaito hoóde militari ine. Wallah, summa wallah, ítara añárar fisé odode cót cót accíl. Alhamdulillah, aijja tok Allah subhanahu wa ta'ala ítarar sókor mazé forda di félaiyé, aijja tok ítarare dekíto node, aijja tok ítara añárar tok foóñsi nofare, yián Allah taalar fozol. Allah subhanahu wa ta'ala yiánore hoiyé de, "In tansurullaha yansurkum." Ar zomin yiánor mazé aiyóre tuáñra sógai, in tansurullaha ki hoilé, in tansurullaha, Allare taat. Allare taat, e ARSAr báiyainde gorédde ótolla, Allah subhanahu wa ta'ala yansurkum wa yuthabbit aqdamakum, Allar nusrot e ARSAr báiyaindor fúañti, Allaye añárare mustahkam goijjé, Allaye añárare mozbut goijjé, zomin yiánor mazé zeçe niki ekzon, duizon, 10 zon accíl, eçe cót cót fuain kurbani dibálla toiyar, cót cót fuain nizor kurbani diyóre, nizor kún diyóre, zomin yiánor mazé nizor hók loibálla, ze hókottú ítara mahrum, índala ín hók ín loibálla, aijja zomin yiánor mazé toiyar. Yián óilde Allaye mustahkam goijjé de, aijja hár ma haçibálla toiyar, haça háibálla toiyar, aijja hár uggúa bura manúic nizor zanore, nizor kurbani diyóre zomin yiánor hók loibálla toiyar, íba Allah subhanahu wa ta'ala koum hoóde, yiánore hoóde, sabit kodmi de Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrare mustahkam goríbo hoiyére, ín goijjé de, alhamdulillah. Aññí añár koumore yián hoitó sair, zodi biccác no zode óile, tuáñra onora aiyó, onora añárar báiyain, onorare añára istikbal goríyum, onorare añára aman diyum, aññí Abu Ammare garanti diyum, onora añárar fúañti aiyóre gúm zogai, háo gai, lou gai, aiyó, 1 haftalla aiyó, 2 hafta aiyóre saiyóre zogai, añára eçé añár koumolla añára mehénnot gorí né nogorír. Yá baade añár koumore aññí yiáno buzáito sair, ze báiyainde niki aijja yián hoitó, hóde Arkanor zomin zodi folanar ator mazé azad no de óile, honódin azad no óibo. Folanaye zodi azad no goré de óile, no ukule de óile, honódin yián gorí no faribó. Ó báiyain, ín onorar ham héyali accíl, ín onorar sirif héyali hotá accíl de. Híndala no, Allah subhanahu wa ta'ala zetidin niki Allar moncár mazé no, Allar mociyatot no, yián honódin no. Onora nizore nize yián hoiyóre furai do. Añára mehénnot goijjí, alhamdulillah, Allah taalaré kobul óiye, kobul no de no, bas, lekin Allar erada mazé héñtte no accíl, héñtte no deri. Kiyólla buli Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Becók Allah subhanahu wa ta'ala koumor hálotore no bodole, ze koume niki nizor hálotore nize no bodole. Toi híndala óiye de óile Allah subhanahu wa ta'ala e zomanar mazé ótolla no bodole de óibo de féñlla, en hoiyóre nizor dilore buz di félo onora. Lekin huán no hoiyó, índala uíndala golot no hoiyó. Kiyólla buli hoilé, aññí dekí de, añár koume nizor hálotore bodolibálla toiyar óiye de ótolla, Allah subhanahu wa ta'ala añár koumor hálotore bodolibálla toiyar ói giyói. Kiyólla Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "وعد الله، وعد الله لا يخلف الله وعده ولكن أكثر الناس لا يعلمون." Allar wada hóde íba bicí ajib wada. Allar wadar mazé honó mukálifot nái. Allaye nizor wadare honódin mukálifot no goré. Ziyán Allaye wada goré, yían hámaha gorí za. Toi aijja zettót mazé añár koume nizore nize bodolibálla toiyar óiye, Allah subhanahu wa ta'ala añár koumor hálotore hár surotor mazé bodoli zaibo. Kiyólla? Yíano zanaito sair, Allah subhanahu wa ta'ala wokto nuaiti, thaim nuaiti, nizor asól fesalare honódin, athól fesalare honódin change no goré. Allah subhanahu wa ta'ala formadde, "فلن تجد لسنة الله تبديلا ولن تجد لسنة الله تحويلا." Tuáñra guzori hañdi faribá de, tuáñra guzori bóut dhoilla ói faribá de, zettó din fán tuáñra nizor hálotore no bodolo, ettó din fán añár asól fesalá, añár athól fesalá honódin bodoli no faribó. Toi Allah subhanahu wa ta'ala zettót mazé añár Ruáingga koume Arkanor zominor mazé nizore nize bodolibálla toiyar ói giyói goi. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala tamam change gile ecce zomin yíanor mazé. Alhamdulillah, aijja zomin yíanor mazé, ze zominor mazé niki nuwas no foitto, e zominor mazé nuwas forer, ze zominor mazé ruza dóra mana accíl. Tuáñra yían zano né, Ruáingga koum? Koum Rohingya koum, zomin yíanor mazé nuwas, ruza dóraddo mana accíl, índila zaga ókkol asé. Tuáñrattú taajjubi laibo, héyali laibo, kiyólla añárattú índila laito zodi aijja añára baáre táitam. Kiyólla sirif yíanor mazé musolman táigil goi de, baáz zagar mazé musolmaniyot fúrai gil goi. Musolman nam táigil goi de, maa baf musolman accíl índila hoiyóre, lekin musolmaniyot mukammal torre fúrai gil goi. Aijja Allah subhanahu wa taala zomin ín or mazé ruza dóijje, alhamdulillah, Romzan ibár mazé. Ki ín Allar fozol noó niki? Ín beca beci Allah taalar meherbani. Híndila ar kessú báiyain de hóde ítarattú saman nái, ítarattú asbab nái. La, honódin índila ói no fare, ó báiyain. Yían yad raikko, tawakkul alallah, ibá beci boro cizor bútore. Allar tawakkul gora mukammal torre cíko. Wallahil azim, asbabor zedún niki rasta asé, Allaye tuáñre muhaiya gorí dibo, faraham gorí dibo, lekin tuáñttú mukhlis táa foribo. Asbabore tuáñra woja no banaiyó. Asbabore zeddúr biqadar ma tastati'u, zeddúr tuáñttú ói fare, idad eddúr loiba de, oddúr no loiba, zeddúr niki tuáñttú luwa no fore. Tuñí tarikore tuliso, ó moloi sáb, ó molana sáb, zibá tuñí lisanore tul do, hadakallah, Allah taala tuáñre hedayet dók. Wallahil azim, tuáñre zodi Allah hedayet no de dóile, qasaman billah, tuáñr moot munafikor moot óibo. Kiyólla buli hoilé, tuñí tamam Rosulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabar Rosul wa khulafa rashidinor bekkún tarikore tuliso, zedún gazwat asé bekkún tuliso. Hámica Allah subhanahu wa taala sunnot mubarakor mazé fi'atun qalilare fi'atun kathirar mazé galib goijjé. Allah subhanahu wa taalar yián sunnot mubarak. Komzurore hámica mozbut walarore galib goríyore Allah subhanahu wa taala fatah, Allaye nusrot hár goijjé de, e qalilor adadore, e qalilor adadore nusrot goríyore Allah subhanahu wa taala itarare zitaiye. Yá yó Allah subhanahu wa taala añárattú kessú nái, sóhi, lekin añára nizor théngor mazé tíyaiyóre Allar modot loiyóre ítarloi mukabela goríyum de. Añára duniyar honó tres giyatí modot noloiyum, añára duniyar honó tonzimottí modot noloiyum. Kiyólla añára zomin yíanor hókdar, añára zomin yían, añára asli bacinda, añára larái goríyore ziyán añárattú asé, do suri, zetorilla ítarattú mariyóre saman asé, ín loi mukabela goríyore añárar hók añára loiyum de. Lekin aññí onoraré yó mana gorír, Allar waste, rajaan, rajaan, honódin honó duniyar bodnam zomana terrorist group ókkol loi na onora miliba, na añár Rohingya koum honíkkare milto diba, na añárattú tarár modot lager, na tará modot dile añára loiyum. Ótolla buli aññí acá gorír añár Rohingya koum. Yar baade aññí añár Rohingya koumore kessú zoruri zoruri malumat dir, yián onora cúndor gorí fúni loiba, buzí loiba. Sobse foila aññí ó maincór cúkuriya ada gorír, ze manúic niki Al Yakinor moukiforé, Al Yakinor zibá niki hádaf asé, yiánoré buzí faijjó. Ar Al Yakinor muhábbot gorór, Al Yakinor báiyaindór, ARSAr báiyaindóre onora juc dór, jozba dór, ar onora añárar hár ekkánor mazé labbaik hoór, yiánor cúkuriya. Lekin fúañti fúañti yián onorare zanai dito sair. Ó báiyain, onora zeddúr hód asé, hódot táiba, hódottú tejawuz nogoríba. Yián onorar torfóttu onorare aññí rikuwes gorír, onora aijja baade honódin nizor torfóttu honó elan jari nogoríba. Añára yián hoóidde, añára yián buzídde, en hoiyóre. Bolke onora sirif morkozor ikká sai táiba, morkoze zindala niki fésala goríbo índala óibo de. Ótolla buli óre aññí fura Rohingya koumore yián zanaito sair, aijja baade loti honóggua ARSAr báiyaindóre, ARSAre muhábbot goróinna zodi honókkan nizor torfóttu zodi boyan lamaiyé de óile, yahá tak ke honóggua zodi añárar zimmadar ókkol edde zodi morkozor ejazot sára zodi honókkan boyan lamaiyé de óile, yián buzá zaibo de íbar yián zati, cóksi boyan, hétab, yiánor honó ejazot nái, yiánor honó hákikot nái, yián íbar zator torfóttu hás gorí aiccé de. Ótolla buli aññí acá gorír honóggua maincé índala honó boyan no lamaiba. Yá baade arekkán yián zanaito sair. Aijja tok añára honó group loiyóre, honóggua group loi añárar ettefakiya no, ótolla buliyóre aññí yián fura koumore zanaito sair. Honóggua group zodi aiyóre, ARSAr nam loiyóre, Al Yakinor nam loiyóre zodi sañda goittó sa, fucá mage de óile, en hoó de óile, añára loiyóre hoó de, ARSA loiyóre ek ói giyói, ítara añára loiyóre ek, añára loi juain ói giyói, en hoiyóre zodi sáñda mage, yá oinno honó ekkán hotá hoó de óile, yián biccác no zaiba bilkul. Zodi índala óiye de óile, yiánor morkozottí elan gora zaibo. Yá baade arekkán hotá óilde, añí beca beci taajjub goijjí, bout din fúinni, yiánor mazé beca beci báfa sinta goijjí. Kessú báiyain de buzónot no aiyé, hon giya loiyóre, hon akol loiyóre, tará hoóde koumi komiti banaibálla toiyar óiye. Bicí añci de hotá báiyain. Kessú báiyain de eçé kurbani der, kessú báiyain de eçé 24 gónta muotor giyar mazé kélar, onora koumi komiti banaiyóre, itarar uore musallat óita, iín honódin ói fare né? Honódin ói no fare. Bicí añci de hotá. Ze báiyain de niki eçé kurbani di fare, ze báiyain de niki eçé muot loi kélai fare, yián buzí loiyó, tará koumi komiti yó banai zane. Tará koumi komiti banai zane, koumi jorga yó tará banai zane. Ótolla bóli yián fúni loiyó, fura koumoré hoóidde. Zibá niki koumi komiti bonibó, incáallah, korib októr mazé íbar elan gorá zaibó. Sobse foóila íbar ziín manúic luwa zaibó, íin murobbi ókkol Arkanor zominottí luwa zaibó. Dusára morhálar mazé oinno duniyattí ziín niki añárar koumolla muklis asé, ze manúicoré niki añár koumottí lager, añár koum í báiyaindótti fáida gorí faribó intarnecenal sotar mazé, hé báiyain ínoré dusára morhálar mazé luwa zaibó. Yar baade arekkán añí yiáno zanaito sair, añár fura duniyar mazé zedún niki Ruáingga báiyaindór lidar ókkol asó, oinno oinno danicwar ulamaye keram mehénnot ókkol gorór, ítararé hotá zanaitam sair. Hon hotá hoilé aijja tók hámica onorár baf, onorár mehénnot índila óiye dé, hondila buli hoilé, hámica onorá tahákkum goijjó, onorá ínti ziín niki 10 lak eçé Ruáingga koum asé, iínoré nise rakíyoré, onorá monmani goríyoré, zindala onorátti háçe, índala húkum solaiyó, índala onorár rai loiyóre, hamoré age boçáiyo. Honódin muúmikká índala ar ói nofaribó. Añí yián zanaitó sair, zedún niki onorá ham goríba, iín hámaha dakilottí, e gerónottí onorátti mocuwara gorá foribó. Ar gerónor matehét ówa foribó, gerónor muwafekotor mazé ówa foribó, onorár muwafekot ziín niki asé, iín gerónor mutabek ói nofaré honódin. Zetún fan niki gerónwalaye onoráre muwafekot no ze. Kiyólla gerónwala ficédde, séñsa hadde, decoré eri di no za de híin, híin asóli hókdar hon zominor mazé. Ótolla onorá baáre giyógoi, onorá aramot asó, e halotor mazé onorá iínoré, e koum ibáre, eçé ziín asé, iínoré nizor matehét no banaiyó, bolke onorá ítarar matehét soliba de. Yá baade añí añár Ruáingga koumor nojuwanoré kessú hotá hoitó sair. Ó mor nojuwan báiyain, onorá Ruáingga koumor mustakbelor memar, onorá, ó nojuwan ókkol, onorá mustakbelor rocan foór ókkol, onorá taalimor mazé beca beci zor do, taalimor mazé beca beci héyal do, taalimoré beca beci age boçó. Ó mor báiyain, mor Ruáingga báiyain, onorá taalim foronor fore ze niki onorá taalimottú añár koume fáida faibó, ibá uggúa bicí boro fáida, onorá aijja no dehódde. Ótolla buli añí acá gorír onorá elómoré jari rakíba, take elóm ibá, e elóm iínottí añár Ruáingga koum ziín dakilor mazé asé, ítara fáida tuli faribán. Arekkán fúañti fúañti yiáno hoóir, ó báiyain, tuáñra saiyó, duniyar honóggua bodname zomana, honóggua terrorist group loiyóre tuáñra munsalek ói zaibagói, ek ói zaibagói, honódin índila ham nogoijjó, ettór golot ham nogoijjó, bolke tuáñra dairek aiyóre Arsar báiyain loiyóre aiyóre milogái, tuáñrar báiyain ziín e zominottí ziín uiththé, Arkanor zominottí iín loi aiyóre mulakat goríyoré, nizor hókolla buliyóre, nizor zominor hókolla, nizor tamam buniyadi hókolla aiyóre Arsar báiyaindór fúañti loçógái, tuáñra duniyar honó terrorist group loiyóre tuáñra munsalek noóiyo, ek noóiyo, tarár hotá nofúinno. Yá baade añár Ruáingga koumoré, añár Ruáingga nojuwanoré yiáno hoóidde, ó báiyain, tuáñra aijja niki zibá niki duniyar mazé uggúa ganda ciz, muacararé ar insanoré hóraf gorí félar, zibá niki tablet buli hoó, tablet, nocár tablet, ibáttú duré táiba. E nocár tablete nojuwan ókkolor zindigiré borbad gorí félar. E nocár tablet ibáye nojuwanor nojuwaniré borbad gorí félar, ítarar zindigiré borbad gorí félar. Ar ítarar háyator honókkan moksód baki no táke, e tablet ibáye índala gorí féla. Ótolla añí onoráre e cizolla mana gorí de, e tablet ibáttú duré táiba. Ibá uggúa zibá bicí muzir, ibá uggúa bicí boro ducmon insanor, e ciz ibáttú ehtiyat goríba. Toi acá gorí de onorá añár hotá bicí cúndor gorí buzí faijjó buliyóre. Ar yar fore, yar baade añí añár Rohingya koum ziín niki Arkanor zominor mazé asé, ítarar, añár maa boinaindor, añár murobbi ókkolor, añár noujuwan ókkolor beca beci cúkuriya ada gorír. Hon hotálla buli hoilé, e tará nizor hókolla buli tíyaiyé de inolla buli óre. Ó báiyain, Allah subhanahu wa taala ódin dure no, ze din niki Allah subhanahu wa taala añárar hók dibo, wallahil azim, íte añárar hókore rakí no faribó. Allar kosóm háiyore hoidde, Allar jalalotor kosóm háiyore hoidde, biiznillah, íte añárar hókore rakí no faribó. Kiyólla, íte zedún zulum asé, añárare gorí felaiyé, ar zulumor hód ói giyói, ar zulum ar baki nái, íte añárare zulum gorí no faribó ar. Ótolla buli tuáñrar beca beci cúkuriya, ze báiyain niki añár fúañti, añí Abu Ammar Jununir fúañti labbaik hoiyóre, ar ARSAr zedún niki noujuwan asé, inor fúañti tíyaiyóre, onora loçiyóre nizor hók loibálla tíyaiyó, yíanor beca beci cúkuriya. Ar añí yían onorare fura Rohingya koumore zanai sar, wallahil azim, zodi e military ítara zodi añáráre calai goré de, kiyólla yíano zano tuáñra, añárattú eçé honó koum loi lorai nái. Añára e zomin yíanor mazé honó onno koumore aijja tok no mariyó, yahá tok ke Rohingyare edde no mari añára, híndilla óile añára honó koum loi añárar loi lorai nái, bolke añára military zalem ítar loi añárar lorai. Íte zodi añárare calai goijjé de óile, Allar kosóm onora saiyó, e Arkan zominore ítalla háram gorí felaiyum, zomin yíanore ítalla koborostan sitahola banai felaiyum, biiznillah, incaallah. E hotá inor fúañti añí añár koumor tí añí ijazot saiyum. Añár hotátti honókkan honó báiyaindótti dilor mazé zodi toklif óiye de óile onora añáre maf gorí diba, lekin hákikot ziyán asé yían bayan gorón zoruri accíl. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa sallillahumma wa sallim.